Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nastaghfiruh wa nastaghfiruh wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kana bi Allah amma ba'du. Bapak, Ibu, dan saudara-saudara adik, alhamdulillah dalam menikah pengelolaan kalian saya tasih binaringan sehat saya sempat saya ngerasa pun Allah subhanahu anak wa ta'ala dan ngarawi pengawasan rutin malam Senin wonten ing Masjid Nur Rahim Tambangan ing Moda dalam menikah begandingan panjenenganipun Kang Mas Ustad Arif Fakhruddin sampun pareng lenggah kalian ke jamaah ingkang dereng rawuh pemilih saking hubungan saking Tilbula iki tasih perjalanan iki sebagian sampun rawuh pramila monggo pengawasan dalu menika kita bikak kanthi sareng-sareng Mas malah bergerakan. Bismillahirrahmanirrahim. Kanthi nyebut semoga Allah Subhanahu wa taala ingkang Maha Asih. Mugi kegiatan kula panjenengan saya wonten ing kesempatan dalu punika Purwomat Dewasana tansah manggih kawujengan nering sambika Allahumma amin. Pramila monggo mangke kita sareng-sareng kajian dalu punika mugi wonten manfaatipun kangge saking panjenengan sedaya ajeng mangke saged dados ilmi ingkang saged milujengaken panggesangan kula panjenengan sedaya donya akhiratipun Allahumma amin. Kita sambut juga monggo panjenengan Bapak Mas Arif Fakhruddin Wakil pun pulau aturakan saking pulau atur kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma shalli ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin. Wallahu ta'ala fi kitabihil karim yarfa'illahu alladhina amanu minkum wal ladhina utul ilma darajat. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Masyarul muslimin wal muslimat, hadirin wal hadirat jamaah ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Monggo ingkang sepindah kita aturaken puji syukur dumateng asmanipun Allah ingkang tansah paring kenikmatan dumateng kita sehingga kita diparingi kesehatan saged nindakaken kesayangan saged nindakake ibadah lan dipun Allah pilih kita kalebet tiyang-tiyang ingkang remen tidak thalabul ilmi wonten masjid punika. Mugi-mugi tindakipun kula lan panjenengan sami wonten panggenan ingkang barokah punika dadoske kita langkung syukur melih saking napa ingkang sampun Allah Subhanahu wa taala paringaken arupi nikmat dumateng kula lan panjenengan sami.
Sehingga saking nikmat-nikmat ingkang Allah paringaken kita boten langkung tebih kalian Allah ananging kita langkung cerak malih dumateng Allah Subhanahu wa taala. Shalawat lan salam mugi tansah kaatur dumateng arsanipun Nabi kita Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan uga dumateng para keluarganipun, para sahabatipun, para tabi'in, tabi'ut tabi'in lan tiyang-tiyang ingkang saleh ingkang mugi kita kalebet saking umatipun ingkang istiqomah dumugi yaumul akhir mugi Allahumma amin. Jamaah ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Dalu punika kita badhe ngaji salah setunggalipun bab pembahasan ingkang dipun tulis dening As-Sayyid Sabiq wonten kitabipun Al-Fiqhus Sunnah ingkang bahas babagan masalah al-udhiyah utawi ibadah ingkang badhe kita lampahi benjang wonten tanggal 11 Dzulhijjah ingkang bertepatan wonten tanggal 17 Juni 2024 insyaallah. Nah kita badhe bedah mengke fikih ingkang dipun tulis dening As-Sayyid Sabiq wonten kitabipun mugi-mugi saking ilmu hadis-hadis ayat-ayat kesimpulan pendidikanipun para ulama ingkang beliau nukil wonten kitab menika saged nambahi ilmu lan manfaat dumateng kula lan panjenengan sami fid dunya wal akhirah lan saged nambahi kesaenan dumateng tiyang ingkang sampun nulis kitab menika amargi walaupun kita dereng nate kepanggih kalih beliau As-Sayyid Sabiq ananging kita ingkang mendhet ilmunipun kita nggih pados barokah ilmu saking beliau. Ya salah setunggalipun adab tiyang niku sinau kalih tiyang sanes inggih menika remen utawi kersa ndongake wong sing maringi ilmu. Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendikan man lam yashkurin nasa lam yashkurillah. Sing sapa wonge ora iso syukur dumateng sesama manusia mila wong kuwi mau ora bakal iso syukur dumateng sinten Allah Subhanahu wa taala. Mila Bapak Ibu menawi wonten tiyang ingkang maringi kita setunggal perkawis walaupun menurut kita itu tidak penting banjur kita syukur berarti kita ajeng syukur kalih Allah niku gampil. Menawi kita dipun paringi sesuatu saking tiyang sanes banjur awake dhewe mboten saged syukur berarti kita ajeng syukur kalih Allah niku nggih angel. Mila cara kita ngukur syukur kita dumateng Allah niku gampang kemawon kita saged syukur ngucapake terima kasih matur suwun syukron jazakumullah khair kepada orang lain itu segampang nopo. Nah kita dipun paringi nopo-nopo kita ngucap syukur matur nuwun nggih mengki kita nggih digampilake dening syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Lajeng kemawon Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah, pilih udhiyah inggih menika berasal dari kata dhahiyah. Inggih menika ismun lima yudbahu minal ibili. Nama yang digunakan untuk menyebutkan sesuatu berupa ibilun unta, wal baqari dan sapi, wal ghanami dan kambing, yauman nahri wa ayyamat tasyriki taqarruban ilallahi ta'ala. Wonten dinten nahar pada hari penyembelihan wa ayyamat tasyrik lan dinten-dinten tasyrik taqarruban ilallah karena pengen nyedai Allah Subhanahu wa taala. Lah wonten definisi punika Bapak Ibu beliau sudah menyebutkan bahwa yang disebut udhiyah niku adalah hewan yang disembelih di hari raya. Hewan apa kemawon sing saged didadosne binatang sembelihan di Idul Adha? Apa?
kambing, sapi, unta, kerbau. Saged boten kerbau? Saged. Banteng. Niki banteng saestu nggih. Bukan banteng yang lain. Banteng saged boten? Banteng niku kelebet saking sapi napa mboten? Sapi. Berarti saged. Tapi ketinggalan dereng enten tiyang niku korban banteng, boten enten. Jadi hewan-hewan yang bisa digunakan untuk korban itu adalah binatang-binatang tertentu yang tidak bisa menggunakan binatang yang lain walaupun binatang itu berupa binatang yang halal untuk dimakan. Boten angsal. Kemudian waktu untuk menyembelihnya pun juga terbatas, yaitu yauman nahri pada tanggal 10 Dzulhijjah wa ayamat tasyrik, dan di hari-hari tasyrik tanggal 11, 12 dan 13 Dzulhijjah. Sebagaimana Nabi menyampaikan ayamut tasyriki yaumud dzabhi. Pada hari-hari tasyrik itu adalah hari-hari diperbolehkan seseorang untuk menyembelih binatang binatang sembelihannya. Lah kemudian engkang salajengipun ingkang langkung penting bilih kita korban menika nggadahi setunggal niatan. Inggih menika taqarruban ilallahi ta'ala, mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala, di mana yang namanya mendekatkan diri kepada Allah niku wonten cara-caranipun ingkang Allah sampun sebut, ingkang sampun Allah runtut, ingkang boten pareng kita madosi cara piyambak ajeng nyedak dumateng Allah Subhanahu wa taala. Lah, mila Bapak Ibu, ibadah niku wonten ibadah-ibadah ingkang dipun sebut ibadah mahdhah, wonten ibadah niku ingkang dipun sebut ibadah ghairu mahdhah. Menawi ibadah mahdhah niku ibadah ingkang cara-caranipun niku sampun runtut dipun sebut saking Allah dari A sampai Z. Ananging ibadah ghairu mahdhah niku ibadah hanya Allah sebutkan secara umum bilih perkawis niku ibadah. Ning carane pripun? Monggo. Bisa tergantung dari adat kebiasaan masing-masing. Menawi contoh saking ibadah mahdhah niku kita nindakake salat niku pun enten cara-carane. Kita nindakake ibadah kurban niku nggih pun enten cara-carane. Utawi ibadah siam puasa niku nggih pun enten cara-carane. Ananging ibadah ghairu mahdhah mbok pilih contonipun apa? Thalabul ilmi, mencari ilmu. Niku nggih kalebet ibadah, kalebet kewajiban. Ning carane pripun? Monggo diserahkan. Ajeng thalabul ilmi wonten pengawasan nggih, monggo. Ajeng thalabul ilmi perantara YouTube nggih, monggo. Ajeng thalabul ilmi perantara maos kitab nggih angsal. Ajeng thalabul ilmi kanthi jalan nyantri nggih saged. Ajeng thalabul ilmi sowan dateng daleme kiai banjur nyuwun arahan nggih saged. Niku diantara beberapa ibadah-ibadah ingkang sedanten niatipun niku napa? Taqarruban ilallahi ta'ala, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Lah, sakniki kita bahas bagaimana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memberikan tentang hukum melaksanakan salat melaksanakan sembelihan pada Idul Adha. Ternyata Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah, teng mriki wonten pinten-pinten pendapat yang menunjukkan tentang hukum melaksanakan kurban di hari Idul Adha. Pendapat yang pertama bahwasanya di antara pendapat
yang disampaikan oleh beberapa ulama, yaitu bahwa yang namanya ibadah korban itu hukumnya wajib. Berarti nek mboten ditindakne pripun? Dosa. Nek ditindakne pikantuk ganjaran. Niku menawi hukumipun wajib. Lah kados enten napa kok beliau berpendapat bahwa korban itu wajib? Karena diantaranya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam suatu saat beliau berada di Arafah, kemudian menyampaikan kepada penduduk Arafah, wahai penduduk Arafah, berkorbanlah kalian untuk masing-masing rumah satu hewan korban. Kemudian di hadis yang lain Nabi menyampaikan, man wajada sa'atan walam yudhahi fala yaqrabanna musalla. Sing sapa wonge diparingi keluasan rezeki saking Allah, ananging boten purun kurban, fala yaqrabanna musalla. Mula aja cedak-cedak karo tempat salat kami. Sehingga dipandang hal ini adalah sebagai suatu larangan keras, walaupun secara lafal Nabi mboten melarang untuk tidak korban. Tetapi secara makna saking hadis menika menunjukkan sing sapa wonge diparingi keluasan rezeki oleh Allah Subhanahu wa taala kok mboten kersa korban, maka jangan sampai dia mendekati tempat sholatnya Nabi, jangan sampai dia mendekati masjid. Berarti napa? Mungkin sebagian orang nganggap, oh mungkin pun mboten dianggap saking umatipun Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, sehingga beberapa mengambil pendapat bahwa berkorban itu hukumnya adalah wajib. Nah, tetapi wonten pendapat sanesipun niki ingkang dipun ikuti dening jumhur ulama. Lebih banyak ulama niku berpendapat bahwa hukum berkorban itu adalah sunnah muakkadah. Napa Pak? Sunnah muakkadah. Napa sunnah muakkadah niku? Suatu perbuatan yang disunnahkan tetapi mendekati kewajiban. Asline perbuatan niki wajib, ananging gur pengen umat Islam niki mboten kabotan sehingga hukumnya diturunkan menjadi sunnah muakkad. Napa dene Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam beliau pernah menyebutkan salasun wonten tigang perkawis. Hunna alayya fara'id. Engkang tigang perkawis niki hukume wajib tak lakoni. Wa alaikum tatawwuun. Ananging tigang perkawis niku wau hukume sunnah kanggo kowe kabeh. Berarti napa? Nek kanggene Nabi wajib, kanggene kita sunnah. Napa kemawon sepindah? An-nahru. Napa? Menyembelih di hari Idul Adha. Ingkang nomor kalih al-witru. Napa? Salat witir. Ingkang nomor 3 warok atau duha, dan melaksanakan 2 rakaat salat duha. Nek Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam niku hukume wajib, korban wajib, salat witir wajib, kalih rakaat salat duha wajib. Ananging kita umatipun Nabi Muhammad niku hukume di bawahnya wajib, no Pak, sunnah muakkadah. Alasane napa? Kajenge kita umat Islam niku mboten kabotan. Soale nek tigang perkawis niku diwajibke, mungkin hidup kita akan semakin terbebani, pun rodok angel. Ibaratnya kita subuhan mawon tangi jam pinten? Adzan nembe wuku nggih. Nah anu komat nembe
Nah anu nek jagone kluruk nembe mboten jagone kluruk ding ngapunten nek pandangane pun sulap ngoten nembe kuwi. Nah, sekarang bagaimana ketika sholat witir itu diwajibkan, maka akan terasa memberatkan. Nah, Milo menguatkan lagi pendapat yang menyebutkan bahwa korban adalah sunnah muakkad, bahwa dahulu Abu Bakar As-Siddiq kalih Umar bin Khattab nate boten nindake korban. Napa Abu Bakar kali Umar niku wau nembe rezekinya sempit? Mboten. Ternyata rezekinya lancar seperti biasa. Tetapi beliau berdua tidak berkorban secara sengaja di 1 tahun mergo mboten pengen. Mengke kaum muslimin sanese nganggep pilih korban iku hukume wajib. Nek hukume wajib ora nindakne dosa. Nah, terus niku walaupun Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah, ibadah kurban niki ibadah ingkang ganjarane Masya Allah sangat banyak sekali, sangat tinggi sekali. Sebagaimana kita berpuasa niku ganjarane kathah, ganjarane agung. Ananging wonten 1 tahun 12 bulan Allah naming paring kewajiban niku poso ping 1 bulan. Padahal poso ganjarane gede. Bayangke Bapak Ibu menawi Allah paringi kewajiban siam niku 3 bulan berturut-turut. Sing kiat tiang pinten? Sing kiat naming seketi. Tetapi napa? Allah hanya menyebutkan ayyamam ma'dudah. Hanya beberapa hari saja. Kenapa? Awake dhewe Islam yo tetep ibadah, ning awake dhewe niku mboten ngrasa kabotan. Nah niku. Maka di dalam Muhammadiyah salah satu prinsip tarjih adalah at-taisir, mengambil pendapat yang paling mudah. Jika ibadah niku sing paling enteng, sing paling gampang. Tetapi sing gampang niki tapi istiqomah. Pengaosan ngeten niki nggih ngoten. Menawi pengaosan ngeten niki saben dinten saya napa mboten? Saya ning kula yakin jamaah paling mung 3. Absene gentenan. Nah, sehingga supados rada enteng pripun didamel 1 pekan 1 kali, 1 minggu hanya 1 kali. Napa? At-taisir, meringankan, tetapi amalan ini bisa dikerjakan secara terus-menerus. Nah, kemudian di antara keutamaan seseorang berkorban, Nabi Muhammad SAW ngendika wonten riwayat ingkang dipun sebut saking Aisyah radhiyallahu anha bahwasanya Nabi bersabda ma'amila adamiyun min amalin yauman nahri ahabba ilallahi min ihraqid dammi. Boten enten amale anak Adam sing dilakoni ana ing dina nahar ingkang langkung dipun tresnani saking Allah Subhanahu wa taala kajaba amalan ihraqud dammi, meneteskan darah dari hewan-hewan kurban. Innaha la ta'ti yaumal qiyamati bi quruniha wa asy'ariha wa adlafiha. Karena hewan kurban nanti akan datang pada hari kiamat dengan menyertakan tanduknya, dengan menyertakan rambut-rambutnya, dengan menyertakan kuku-kukunya. Wa inna dama la yaqa'u minallahi bimakanin. Bahkan darahnya sudah Allah letakkan di suatu tempat qabla an yaqa'a 'alal ardi. Saderenge darah niku netes wonten ing lemah. Niki keutamaanipun hewan kurban. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, bahwa hewan kurban niku anggota tubuh napa kemawon
niku bakal dihitung sebagai ganjaran. Misal nggih, wonten bapak ibu ingkang korban mendo, korban wedhus. Menawi ajeng dipun hitung, wulune wedhus niku enten pinten? Pinten? Kathah nggih. Kathah nggih. Bayangkan bapak ibu menawi jumlahe wulu wedhus, kita korban mendo, jumlah wulune niku dicatat sebagai pahala kita. Dicatat di dalam rekening amal kebaikan kita. Mungkin di bar korban niku awake dhewe ajeng ngadep Allah niku pun pede ngaten. Ajeng dipun pundhut niku pun mboten wedi. Wah, amalku jek akeh. Dosaku wis diampuni. Saderenge sampun siam Allah. Niku nembe napa? Nembe bulu-bulunya saja. Belum anggota tubuh yang lain, darahnya, dagingnya, kakinya, kepalanya, matanya, semua anggota tubuh itu dihitung sebagai pahala oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan kepada orang yang berkorban iku. Mila wonten setunggalipun larangan kagem sinten kemawon ingkang nindakke korban untuk menjual bagian dari hewan korban. Tidak boleh menjual kulitnya, tidak boleh menjual kepalanya, tidak boleh menjual kaki-kakinya, tidak boleh menjual dagingnya, tidak boleh menjual bahkan sesuatu sing dianggap boten penting niku boten angsal di sati, tidak boleh dijual. Mergo napa? Ketika ada satu anggota tubuh dari hewan kurban itu yang dijual, maka sama saja kita mengambil bagian akhirat kita untuk kita ambil dalam kehidupan dunia kita. Bal tu'thirunal hayatad dunya wal akhiratu khairu wa abqa. Jangan sampai kita niku kalebet yang ingkang mengutamakan kehidupan dunia, mengambil laba bati dari hewan yang sudah kita korbankan untuk mencari keuntungan dunia. Nah, ini diantara keutamaan orang-orang yang berkorban. Lah masih di dalam hukum berkorban iku wae. Sakniki menawi wonten setunggal keluarga ingkang gadhahi pinten anggota keluarga. Korban itu untuk satu orang, nopo untuk satu rumah, nopo untuk satu keluarga. Satu keluarga. Bagaimana dalam suatu riwayat wonten tiyang wonten gen zamanipun Nabi, ada seorang sahabat itu yang berkorban untuk keluarganya sendiri 1 ekor kambing. 1 ekor kambing untuk satu keluarga. Kemudian kambing itu disembelih, terus dibagi-bagikan kepada orang-orang sehingga orang-orang merasakan senang. Berarti hukum dari melaksanakan udhiyah utawi korban inggih menika sunnah kifayah. Walaupun mau sunnah muakkad ananging sunnah muakkad ingkang sunnahipun kifayah. Tegasipun apa? Ketika ada satu anggota keluarga yang sudah berkorban, maka anggota keluarga yang lain juga sudah mendapatkan pahala korban. Tetapi bapak ibu menawi setunggal keluarga niki enten ingkang badhe korban boten namung setunggal. Satu keluarga berkorban 2 kambing. Satu keluarga berkorban untuk 1 ekor sapi. Dan 1 ekor sapi niki saged pinten keluarga? 7 keluarga, maksimal 7 keluarga. Satu keluarga berkorban 1 ekor unta. Nek unta kagem pinten keluarga? 10. Tetapi hanya dikeluarkan oleh 1 orang di dalam keluarga, atau 1 keluarga berkorban 2 ekor kambing,
nggih mboten masalah. Napa dene Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam satu riwayat beliau menyembelih duha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bika ba'syaini amlahaini aqranaini dabbahahuma biyadihi wasamma wa kaffara. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika beliau berkorban, nate berkorban itu dengan 2 ekor kambing kibas. Ingkang kambing ini berwarna putih, yang kakinya berwarna hitam, mulutnya berwarna hitam, di kelopak matanya nggih berwarna hitam. Pokoknya kambing yang paling bagus. Nah, ini satu keluarga, ananging wonten kalih mendo ingkang dikorbankan untuk satu keluarga tersebut. Lah niki nggih mboten masalah. Kemudian menawi wonten keluarga ingkang nembe sedo, banjur keluargane kuwi pengen ngirim ganjaran dumateng tiyang ingkang sedo, ingkang sampun sedo, terus melu urunan nambahi urunan atas nama si mayit, atas nama jenazah. Angsal napa mboten? Asal napa mboten? Teng mriki wonten 3 pendapat saking para ulama. Sah napa mboten, sampai napa mboten korban yang diatasnamakan orang yang sudah meninggal, ada 3 pendapat. Pendapat yang pertama yang menyebutkan bahwasanya sampai pahala yang dikirim kepada orang yang sudah meninggal atau berkorban atas nama orang yang sudah meninggal. Nah, dalile napa? Dahulu Ali bin Abi Thalib niku nate korban niku 2 ekor kambing. Kambing yang satu beliau niatkan untuk keluarganya Ali, Fatimah, Hasan, Husain. Kemudian kambing yang satu diniatkan untuk bapak mertuanya, sinten? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, pendapat yang pertama. Selain itu, Nabi Muhammad nalika tesih gesang nyembelih mendo, nyembelih kambing niku kalih dongane Allahumma hada anni wa an ummati jami'an. Ya Allah, kula nyembelih kewan niki, mendo niki kangge kula kalih kangge umat-umat kula sedanten. Padahal ketika itu umat Nabi Muhammad sudah ada yang syahid, sudah ada yang meninggal. Nah, ini pendapat yang pertama. Pendapat yang nomor kali, tidak boleh seseorang yang masih hidup beribadah berkorban atas nama orang lain, baik masih hidup ataupun sudah wafat, kecuali orang itu sudah pernah bernadar. Sampun nadar, sampun janji, tesih gesang niku nate janji. Aku sok mben pokoke arep korban. Dan delala bertambahnya waktu, berjalannya waktu, tiang niku diparingi ujian Allah, diparingi gerah banjur mboten saged korban. Kemudian sampai akhir hayatnya belum jadi korban. Artane sing ajeng tinggi korban nggih sampun tinggi berobat. Nah, maka karena dia sudah bernadar dan berjanji, orang yang masih hidup keluarganya niku wajib hukumipun untuk berkorban atas nama orang yang sudah wafat. Tetapi menawi tiang sing sampun sedo niku wau dereng bernadar niku malah mboten pareng. Karena napa? Wala taziru waziratu wizra ukhra wa an laisa lil insani illa ma sa'a. Dan tidaklah seseorang itu bisa memanen amalan kecuali amalan yang sudah diupayakan, amalan yang sudah dilaksanakan. Nah, mila niki ingkang dados penguat lan niki ingkang dipun pendet saking
Majelis Sarjih Muhammadiyah. Boleh ndak berkorban atas nama si mayit? Mboten angsal. Kecuali si mayit tersebut pernah bernadar, pernah berjanji. Nek belum pernah berjanji tidak boleh. Karena apa? Akan jatuh kepada pendapat yang ketiga bahwa berkorban atas nama orang yang sudah wafat niku hukume mboten naming boleh. Dan apa? Bukannya diperbolehkan, bukannya disunahkan, ananging malah dimakruhkan. Makruh niki napa? Suatu perbuatan ketika ditinggalkan mendapat pahala, ketika dilakukan tidak mendapatkan apa-apa. Nah, kenapa dihukumi makruh? Karena tiang menawi korban atas nama orang yang sudah wafat, orang yang sudah meninggal, niate niku kadang mboten taqarruban ilallah. Ning napa? Napa kinten-kinten? Pamer. Duduhke. Iki lho aku sukses, aku duwe duit, aku iso korban, aku ya iso ngorbanke bapak sing sampun sedo. Terus wonten tigang hukum, napa tigang pendapat saking para ulama. Yang pertama boleh dan sampai, ingkang nomor kalih boleh ketika diawali dengan nadar, yang ketiga makruh. Nah, kemudian Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Niku kita berbicara tentang hukum melaksanakan kurban. Kemudian selanjutnya, kriteria hewan niku boleh untuk dijadikan sebagai hewan kurban adalah wonten kalih kriteria. Kriteria yang pertama adalah kriteria berdasarkan fisik hewan niku wau. Yang pertama, kriteria dilihat dari fisik hewan. Suatu saat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika wonten salah setunggalipun hadis, arba'atun, ada 4 hal, la tujzi'u fil adhahi, ingkang 4 hal niku wau mboten saged maringi ganjaran dalam rangka berkorban. Tegesipun menawi wonten hewan ingkang gadhahi salah setunggalipun ciri saking sekawan ciri-ciri niki mengke boten bakal Allah tampi korbanipun. Nah terus pripun Mas? Dia tetep pikantuk ganjaran. Ini ganjaran apa? Sedekah. Nah niki pentingipun Bapak Ibu kita mangertosi fikih kurban, fikih udhiyah niku agar ibadah udhiyah kita tidak jatuh kepada ibadah sedekah. Nek kita nindake ibadah udhiyah niku sesuai dengan tuntunan, maka pahala yang kita dapat pahala udhiyah. Ananging menawi kita niku nindake mboten sesuai tuntunan, jatuhnya ibadah sedekah. Ingkang selisih pahalanya di sisi Allah niku nggih ageng. Lah 4 hal ini adalah yang pertama, al-auraul bayyinu awaruha. Suatu hewan yang kelihatan buta, baik buta satu matanya atau buta dua-dua matanya. Ingkang nomor kalih wal maridatu al bayyinu maraduha. Hewan yang sakit, yang kelihatan sakitnya. Ya niki ngapunten mbok pilih ingkang gadhahi minta sakit sing cetha niku biasane nek wedhus sakit napa nggih? Napa? Gudeg napa melih? Nah, mencret, masuk angin napa melih? Nah, amargi kula mboten gadhahi minta nggih mboten nate melihat anatomi perkembangan kambing. Terus mboten ngertos penyakit ini kuno. Tapi yang di sini yang disebutkan adalah al-maridatu bayyinun maraduha.
Hewan yang memiliki penyakit, ingkang penyakit niku jelas. Menawi sapi mbok pilih terkena penyakit antraks atau penyakit-penyakit yang lain. Ya wingi niku enten penyakit sapi sing bintul-bintul ageng niku napa? Lato-lato nggih. Penyakit namine lato-lato. Ini termasuk hewan yang sakit, yang mana jelas kelihatan penyakit. Kemudian yang ketiga, wal arja'ul bayyinu dal'uha. Hewan yang pincang, yang kelihatan pincang dari hewan tersebut. Wal ajfa'ul lati la tunki, atau hewan yang punya penyakit di tulangnya sehingga tidak bisa menghasilkan sumsum. Atau hewan niku wau hewan ingkang kurus kerontang, ingkang disawang niku mung ketok balung ketutupan kulit. Niku mboten sah. Bukan hanya mengurangi pahala, tetapi menjadikan status korban niku tidak dihitung sebagai korban. Nah niki kriteria ingkang pertama yaitu saking fisik binatang niku wau. Banjur ingkang nomor kali, ingkang langkung penting inggih menika hewan korban niku nggadhahi umur minimal boleh dijadikan sebagai hewan korban. Nah teng mriki wonten 4 jenis hewan berdasarkan umurnya. Yang pertama, unta. Menawi unta niku saged didadosne hewan korban ketika sudah berumur 4 tahun jalan 5 tahun. Yang kedua, sapi. Sapi niku umurnya harus 2 tahun jalan 3 tahun. Nah, tetapi Bapak Ibu, teng mriki Nabi menyampaikan, janganlah kalian menyembelih illa musinnah, kecuali binatang yang sudah musinnah. Napa musinnah niku? Yang sudah napa? Poel. Sudah berganti 2 giginya. Menawi dereng enten kalih tahun kok sampun poel, hewan itu boleh dijadikan untuk sapi niku boleh dijadikan untuk hewan korban. Kemudian yang ketiga, kambing. Kambing ini minimal umurnya pinten? 1 tahun. Tetapi kambing niki wonten 2 jenis. Ada kambing biasa, ada kambing jadak. Jadak niku ketingale domba utawi biri-biri. Nah, sedangkan kalau domba atau jadak di sini minimal boleh dikorbankan niku nalika umure sampun mencapai 1/2 tahun atau 6 bulan. Nah, wonten sekawan, unta sekawan tahun jalan 5 tahun, sapi 2 tahun jalan 3 tahun, kambing 1 tahun jalan 2 tahun, jadak domba setengah tahun lebih. Nah kemudian mbok pilih wonten anggapan boleh atau tidak berkorban dengan hewan betina. Kambing nggih kambing betina, sapi nggih sapi betina, unta nggih unta betina. Angsal napa mboten? Angsal. Amargi napa? Mboten enten perintah bahwa korban itu harus berupa hewan yang jantan. Tetapi lebih utama hewan dijadikan korban itu adalah hewan yang jantan. Mergo napa? Yang pertama hewan jantan niku dagingnya lebih berisi, yang pertama. Kemudian yang kedua, ketika hewan betina yang dijadikan sebagai binatang sembelihan mengke ajeng ternak melih angel. Ya, niku diantara napa kenapa hewan jantan niku diutamakan. Kemudian yang ketiga, hewan betina niku regine kalih wedhus lanang sampun ya. Nah, harganya lebih tinggi sehingga pengorbanannya pun lebih berat.
Kemudian wonten pertanyaan melih, menawi korban ngagem kambing betina ingkang sampun majer, angsal napa mboten? Boleh. Wonten pertanyaan melih, menawi korban ngagem kambing ingkang dikebiri, angsal napa mboten? Boleh. Karena Nabi pernah berkorban dengan kambing yang sudah dikebiri. Nah, ini ciri-ciri hewan berdasarkan umurnya. Nah, kemudian melihat bahwa berkorban niku nggadahi keutamaan ingkang ageng sanget. Mila para ustad, para ulama niku menghasung nek iso awake dhewe sak mampu-mampune niku saged korban. Walaupun ngagem binatang korban ingkang paling murah. Misal kambing betina sing sampun majer niku regine pinten paling, Pak? Pinten? 1 juta angsal. Angsal. Panjenengan gadahi celengan sayuta mboten? Gadahi mboten? Ya. Nah, mboten wani jawab. Mengidak terus di kantor. Sehingga para ulama niki menghasung walaupun berkorban dengan hewan yang paling kecil, hewan yang paling murah, monggo silahkan. Karena misalkan kita niat, aku tahun ngarep ajeng korban. Lah ngopo kok tahun ngarep? Duweni di 3 yuta tak hitung-hitung lagi tahun ngarep. Sakniki duweni piro? 1,5. Belum tentu Bapak Ibu tahun depan kita masih bisa menemui Idul Adha. Tetapi ketika sekarang kita menemui Idul Adha, gadai itu sekedip, kita lakukan amalan itu sesegera mungkin. Fastabiqul khairat, badiru bil amal. Bersegeralah dalam melakukan amalan-amalan kebaikan. Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum. Bersegera untuk mencari ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, kemudian ketika menyembelih hewan betina, nyembelih sapi betina utawi kambing betina pun dicek kita mboten enten janine. Delalah pas dibeleh niku tibake wonten anake. Biasanya anake niku urip napa mati? Mati. Lah anake sing mati niku statusnya halal napa bangke? Nah, halal napa bangke? Kan mboten disembelih, Pak. Masya Allah. Nah itu. Jadi menyembelih induk niku sama dengan menyembelih anak. Maka anak atau janin yang ada dalam perut induknya, walaupun belum sempat disembelih, ketika ibunya sudah disembelih dengan cara yang halal, anak itu mati, statusnya adalah hewan yang halal, bukan sebagai bangkai. Ya niku. Dan kemudian wonten anjuran dumateng sinten ingkang badhe kurban niki sampun tanggal selangkung sasi Dzulqa'dah. Insyaallah setunggal pekan melih kita sampun mlebet awal bulan Dzulhijjah. Ingkang Nabi menganjurkan idza dakhala awwalu Dzulhijjah, ketika masuk awal Dzulhijjah wa arada ahadukum ayyudhi, banjur wonten ingkang badhe kurban fal yumsik min sya'rihi wa adfari, maka hendaklah dia menahan untuk tidak memotong kuku-kuku dan juga rambut-rambutnya. Nek mulune dikerok angsal mboten? Mboten, sami mawon. Atau ada anggota tubuh lain yang dikurangi boleh atau tidak? Mboten. Ibu-ibu diet angsal napa mboten? Disamakan. Kenapa? Karena ketika kita masuk pada bulan Dzulhijjah, banjur kita ajeng korban, mengke menawi binatang sing kita korbanke niku sampun disembelih, sudah selesai penyembelihannya,
maka seluruh anggota tubuh kita akan diberikan ampunan oleh Allah Subhanahu wa taala. Satu, dan yang kedua dijadikan sebagai saksi. Dijadikan sebagai saksi, maka dianjurkan untuk tidak memotong rambut gen rambutnya dawa. Dianjurkan tidak memotong kuku gen kukune dawa. Banjur rambut sing panjang, kuku sing panjang. Mengke wonten akhirat niku saged menjadi saksi bahwa kita berkorban dan dijauhkan dari api neraka. Mungkin-mungkin kita sedanten saged nindakake korban. Allahumma amin. Nah, kemudian terakhir ingkang saged kita bahas berikutnya adalah musyarakatul hayawan. Bagaimana hukumnya atau ketentuannya di dalam musyarakah berserikat di dalam iuran hewan kurban. Kita sampun mangertosi sedanten menawi kambing itu untuk 1 orang, sapi untuk 7 orang, kalau unta untuk dalam suatu riwayat 7, dalam satu riwayat 10 orang. Nanging salah teng mriki mboten enten unta ya. Minimal kambing nopo sapi, mboten enten sing korban unta. Jadi 1 atau 7. Sakniki kadang wonten ingkang dados permasalahan itu ketika ada korban setengah. Korban setengah pripun? 1 bagian, 1 iuran dicicil oleh 2 orang dan kedua-duanya mendapatkan bagian setengah-setengah. Maka hal ini menjadikan musyarakah serikat saking korban menika lebih dari 7 orang. Lah ini yang tidak boleh. Menawi 5 orang boleh, 3 orang boleh, 1 orang boleh. Tetapi lebih dari 7 orang niku mboten pareng. Dan ketentuan dari musyarakah 7 orang berkorban niku iurane kedah sami. Menawi urunan harus sama, tidak boleh 1 orang iuran 2 juta, 1 orang 4 juta, yang lain 3 juta. Niku mboten pareng. Tegesipun tiyang 7 niku wau iuran dengan jumlah yang sama. Tidak boleh ada yang lebih banyak, tidak boleh ada yang lebih sedikit. Ananging Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah, kadang wonten tiyang ingkang tiba ndata kok kangelan. Kedahipun iuran 3 yuta kok tesih kirang gangsal 100.000, banjur wonten tiyang ingkang badhe nomboki. Niku kok mboten terus, ya wis aku tak urunan 3,5, kowe 2,5 ora apa-apa. Bukan seperti itu caranya, tetapi orang yang punya kelebihan itu menghibahkan, memberikan kelebihan 500.000 niku kepada orang yang masih membutuhkan, kemudian uang yang sudah genap niku disetorkan sehingga jumlahnya menjadi sama. Atau mungkin di sekolah-sekolah, napa nek kula riyen niku bahkan teng pondok niku sedanten santri disuni iuran kurban. Nek riyen selangkung. Nah, bagaimana hukumnya berkorban untuk lebih dari 7 orang? Berarti nek sak pondok niku wong 300 iuran sapi setunggal. Lebetnya korban apa mboten? Mboten. Itu hanya bernilai sebagai sedekah. Nah, atau mungkin Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah, ketika ada yang pengen berkorban, setiap tahun pengen, tetapi ternyata kemampuan masing-masing niku berbeda. Wonten sing nyiapke 3 yuta per tahun niku enteng, wonten sing abot. Mungkin sebagai penyemangat bisa diadakan arisan korban. Nah, arisan korban pripun? Nggih, nanti iuran. Tahun ini siapa yang dapat, tahun besok siapa yang dapat, tahun besok siapa yang dapat. Maka orang yang ikut arisan korban ini tadi, walaupun boten saged tiap tahun korban, ananging sampun pikantuk pahala
kurban. Mergo napa? Mergo tiyang nika wonten manahipun sampun nggadahi niat. Aku wis niat kurban tahun iki ananging dereng kesampaian. Ternyata tahun depan belum, tapi masih niat. Tahun depannya lagi belum, tapi sudah niat. Ganjarannya pikantuk terus, pahala sepenuhnya didapat ketika orang itu mendapatkan bagian dalam iuran kurban. Nah, mila Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ada banyak cara pripun kita ajeng ngibadah. Monggo kita berlomba-lomba sebisa mungkin kita dapatkan, kita gapai keutamaan dalam berkorban menika. Menawi niku rumiyin pengosan kita wonten dalem punika, mbok pilih ingkang enten ingkang badhe tanglet menawi enten pertanyaan mungkin saged kita jawab semampu kula. Monggo setunggal pertanyaan. Buatan enten, pun langsung kita tutup. Tekap nggih. Nggih, mungkin nambah ilmu manfaat dumateng kita sami. Kita tutup kanthi wawasan hamdalah. Alhamdulillah. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.